Khrihfa nun cu nifatin te i thih ka thi ti i hngalh peng ka si tiah na ti. Paul cakuat kan zoh tikah a donghnak lei ah cun tuah u, tuah hlah u, tuah u ti lawng te si. Mithi cu maw mati rumro cun a fial ko hnga ti kha. I ma i ma kha na halmi kha ṭha ngai ngai. Tahchunhnak ah Efesa kan lak seh cun dal khat, dal hnih, dal thumnak hi Khrih nih kan ca tuahmi khi si. Dal linak hin cun tuah, fir hlah, ṭuan ti bantuk, lih chim hlah, biatak chim ti bantuk, tuah le tuah lo kha a chim peng. Mikhi chim peng, mikhi zeidah si tiah cun men sai in a chim bia kha si. Men sai khan a chim bia kha si. Mah ka tuah u tuah hlah u timi vialte a tlintertu kha minung a tlintertu kha amah thlarau ṭhiamṭhiam tu ka si ti kha chim ka duhmi si. I kanmah nih kan va tuah ciammam i kan i hnekmi khi Khrihfa nun si loin kan chung i ummi thlarau tu nih cu tuah u tuah hlah u timi a vun tlintertu khi Khrihfa nun a si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Mah kha thlarau ah hin voi takhat ah kan puitling thlarau kan ngeih cangka hin puitling colh mi kha kan si lo ve ngakchia kan si bantuk khan cawnpiak kha kan hau peng i cu Bible ca nih a thlarau deuhmi hna nih nan cawnpiak na cawnpiak hna lai ti bantuk khan kha khai ti i chimh i cawnpiak kha nawlbia zulh ding kha si loin kan chung i a nungmi thlarau lei i a ngakchia deuhmi kha upa deuhmi nih tuah awk si lo tuah awk si timi kha kan hngalhnak a tlawm deuhmi kha hngalhnak a tam deuhmi nih cun zumhnak ngan deuh a ngeimi nih an kan chimh an kan cawnpiak kha a chim bia kha si. Cucaah cun khakha nawlbia zulhnak in vankainak lei kha a panh hrimhrim lo. Thlarau a co cangmi hna maka puitlingnak lei kan phak khawhnak hnga ding cawnpiaknak tu kha si. Vawlei ah hin Khrihfa nun hi rian har ma si lai, rian nuam dah si lai, a foi ma har dah? Atu lio ah hin online ah hin an tial lengmang i mati sia cun Khrihfa nun hi a hodah nung kho lai? A har tuk hi ta ti khi a si. Khrihfa nun hi a har tuk in ruah a ruatmi tampi an um. Khrihfa nun hi nangmah lei na ṭan a si ahcun thaithawh ei hlan zong na nunpi kho lai lo. Nangmah lei hi Bawipa phung cu phung dangpi, nang na phung cu phung dangpi, a tindah na minung sinak nih Pathian phung cu tindah a zulh khawh lai. Cucaah atu i Sachung te nih a chim bantukin kanmah hi Pathian phung a zul kho ti lomi kan si caah cross ah cun pei kan thih cang i Pathian phung a zultu thlarau phung cu pei kan chungah Bawipa cu a chiah cu. Cucaah cun Khrihfa nun hi kanmah kan si lo. Cucaah cun thil nganpi ka tuah kan tuah khawh zongah kanmah tuahmi si lo. Kan chung i a nungmi Khrih nih kanmah hmangin a tuahmi si. Hallelujah. Amen. Kanmah hi hriamnam sawhsawh. Kannih Laimi nih cun David nih Goliath a tongh kan hei ti. David nih Goliath a thah kan hei ti. David nih Goliath a that kho lo. Asinain David hmangin Pathian nih Goliath a thah. Cu ve bantukin kanmah hmangin Pathian nih thil lianngan tuah a duh i Pathian phung hi amah le amah lawng pei ai zul kho tiah minung zulh khawh ding si lo cu ta. Amah Pathian phung cu amah lawng nih pei zul khawh cu. Cu a zul khomi phung cu kan chungah Pathian nih a kan chiahpiak. Pathian min thangṭha ko seh. Cu pei Khrihfa nun hi zaangdam taktak i hnek zong a hauh lonak si cu, ṭanṭual man zong a hauh lonak si cu, i hrem len zong a hauh lonak si cu. Zeicah Jesuh ah khan i dit bak Khrihfa nun cu Sabbath si. I dit si. Amen. Khrihfa nun cu Sabbath si. I dit bak a si. Nai dit hnu lawnglawng ah Bawipa a cawl lai. Nang cu na tha ṭhawng tuk nai bochan tuk na cawl luai mai i zei khua kha na tei tawn lo nak hi nangmah na ṭang tuk. Khrihfa nun taktak cu Sabbath a si ti kha aa tawite van chim ka duh. I sum pah le i zuam pah hau ve lo ma? Tlawmpal te tal. Si. Si fian ahcun atu i u thawng chimmi kha fian ahcun makabak ka si. Khrihfa nun cu zeitluk in dah a fawi tiah cun motor nan i cit tluk khi si. Motor i cit le kekal tluk khin ai dang. E, motor cit cu thazaang zeihmanh chuah hau lo i amah motor tu nih khan a kan phorh ko i maka Christian life cu si. Sinain na fian lo si ahcun ka motor zaangfak tein na ti lai nangmah khan na ṭum lai a hnu te khan nai tlaih lai na dawi ṭheo lai ma kha sa ko kha tluk khan ai dang i nihin ah. A minung tampi nih kan fian lomi cu kanmah zuam pah hau, i sum pah hau tiah an kan timi hi an rak Khrihfa nun kong muru an rak hlanh deuh lo caah a si. Khamhnak zong a lak a si bantukin teinak nun zong hi free a rak si ti kha chim ka duhmi si. Pathian nih a hram lawng kha free na kan tuah, a donghnak kanmah te a kan tuahter kha rak so. A hram zong free, a lai zong free, a dong tiang khi free rak si ti kha na sinah chim ka duhmi si. Vel thawng in a kan khamh bantukin vel thawng in teinak pek kan si thawng awma kha free lawng te si.